Shalom, mejuah-juah man banta kerina, kekelengen ni Tuhan, ja pe kita ringan. Salam sehat, salam sukacita man banta kerina. Sope ras kita ngaloken suplemen PJJ-nta guna tanggal 19 seh 25 Juli, mari ras lebe kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, ate kami ras-ras ngaloken kataNdu i bas bahan PJJ kami. Tuhan nampati kami, Tuhan si mereken pengangkan si payo man kami, terlebih kengasupen i bas kami banci makeken kata Tuhan. Ngerana Tuhan, kami enggo sikap guna ndengkehken kataNdu bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas Roma 10 ayat 1 seh 4, bagenda firman Tuhan. O senina-seninangku, i bas pusuh peratenku ngarap kal aku, gelah ikelini Dibata min bangsaku, kalak Israel. Ertoto pe aku man Dibata guna si e. Pang aku ngatakenca maka kalak Israel e tuhu-tuhu tutus erdibata, tapi ketutusenna e la erpalasken pemeteh si payo. La ia nggit mperdeteken kuga Dibata ngerembakken manusia kempak dirina. Iusahakenna erbahan kebenaren jine seh maka la ia nggit takluk man kebenaren Dibata. Sabap Kristus e me penggenapen Undang-undang, seh maka kerina kalak si tek man baNa rembak ras Dibata. Terjeng ngenca pengogen si jadi renungen man banta alu tema kalak si tek rembak ras Dibata, ras enda merupaken konfesi keselamaten Tria Sola. Kekelengen ni Tuhan, PJJ-nta sendah lit kaitenna ras telu sola si turah i bas gerakan reformasi gerejanta. Gereja abad 16 e me sola gratia, sola fide, ras sola scriptura. Selain telu sola ndai lit ka dua sola si deban, e me solus Christus ras soli Deo gloria. Adi siban daftar urutenna sue ras sistematika kiniteken Kristen, maka uruten si pemena e me sola scriptura. Erkiteken Dibata petandaken diriNa arah kesaksin Pustaka Si Badia nari. Uruten si peduaken e me solus Christus, erkiteken puncak pernyataan Dibata lit bas Yesus Kristus. Uruten si peteluken e me sola gratia, erkiteken anugerah keselamaten si ibereken Dibata erkelangken Yesus Kristus. Ras uruten si peempatken e me sola fide, erkiteken anugerah keselamaten ialoken manusia arah kinitekenna. Uruten si terakhir e me soli Deo gloria, erkiteken tujun pengkebet geluhta, kenca kita enggo ngaloken keterkelinen, geluh manusia e me memuliaken gelar Dibata. Kekelengen ni Tuhan, e maka i bas PJJ-nta sendah radu ras mulihi kita erlajar pengajaren kiniteken Kristen kerna keselamaten erpalasken ogenta sendah, bage pe konfesi GBKP. Ogenta sendah masuk ku bas kelompok bindu 9 ayat 11, si nuriken kerna hubungen kalak Jahudi ras si labo kalak Jahudi i bas sura-sura Dibata nandangi manusia. Kesimpulen Paulus e me maka penulaken kalak Jahudi nandangi Yesus e me sada bagin i bas rencana Dibata guna maba kerina manusia ku bas kebayaken perkuah ate Dibata i bas Yesus Kristus. Janah tek pe Paulus maka labo rasa lalap kalak Jahudi e nulak Yesus. Secara khusus si jadi ogenta sendah lit i teruh judul perikop kerna kalak Israel ras Berita Si Mehuli. I bas terjemahan bahasa Indonesia nina keselamatan bangsa-bangsa lain dan kesesatan orang Israel. Ayat 1 e me pertoton Paulus nandangi kalak Israel si langa ialokenna Yesus sebagai Mesias Juru Selamat. Tedeh kel ate Paulus, gelah kalak e kerina nggit ngaloken Yesus sebagai Tuhan ras Juru Selamat, janah datkenna keselamaten. I bas terjemahan bahasa Indonesia masa kini, teridah ketedehen ate Paulus arah kata-kata rindu sekali. Ketedehen ate enda kap kami harus jadi palas i bas erpengharapen nandangi keselamaten kerina isi doni enda. Janah Paulus mereken usihen man banta gelah terus notoken kerina kalak si langa tek nandangi Yesus sebagai Tuhan ras Juru Selamat. I bas ayat 2 seh 3 ipujiken Paulus ketutusen kalak Israel i bas ersembah man Dibata arah ndalanken Undang-undang tah pe Taurat. Tapi ketutusen e ipalasi alu pemeteh manusia ngenca, labo ipalasi alu kepentaren i bas Dibata nari. Alu bage la terantusi kalak Israel kebenaren Dibata, e me kuga Dibata ngerembakken manusia kempak diriNa. Maka ketutusen i bas ersembah man Dibata e harus ipalasi alu kepentaren si reh i bas Dibata nari. Kepentaren i bas Dibata nari erbahanca kalak si tek rembak ras Dibata. Kerembaken ras Dibata e me erbanca tuhu-tuhu terantusi kebenaren Dibata. Jenda kap kami, Paulus ngerana man banta kerina kalak si tek gelah ola sempat geluh kinitekenta hanya sekedar rutinitas, gelah idah kalak, ntah pe hanya terjeng mewarisi kiniteken orang tuanta. Tapi tuhu-tuhu sitandai Dibata bas Yesus Kristus, gelah rembak ras Dibata. Janah ngelakoken kerina si jadi peraten Dibata sebagai wujud kinitekenta. I bas ayat 4 mulihi singetken Paulus kai si pernah ikataken Yesus i bas Matius 5 ayat 17, maka Yesus e me penggenapen Undang-undang Taurat. I bas Alkitab TB Lai edisi 2 ikatakenna bagenda nina, tujuan akhir hukum Taurat adalah Kristus, sehingga kebenaran diperoleh tiap-tiap orang yang percaya. Alu bage, seharusna kalak Israel si memang tuhu tutus ndalanken undang-undang erpalasken kepentaren i bas Dibata nari, labo mesera guna ngaloken Yesus sebagai Mesias Juru Selamat. Kekelengen ni Tuhan, pengajaren kiniteken kerna keselamaten i bas Yesus Kristus akap kami enggo tangkas man banta kerina. I bas Konfesi GBKP bab 14 si ngakuken kerna keselamaten ikataken bagenda nina, poin si pemena, kami percaya bahwa keselamatan adalah pemulihan kembali citra Allah di dalam diri manusia. Keselamatan merupakan inisiatif Dibata si tetap engkelengi kita manusia. Alu bage, keselamatan merupakan anugerah Allah, bukan hasil usaha manusia. Poin si peduaken, kami percaya bahwa keselamatan dari Allah diterima oleh iman dan membuahkan hidup benar dan kudus sesuai firman Allah, serta semangat melakukan perbuatan-perbuatan baik sebagai ungkapan syukur atas keselamatan yang telah dianugerahkan Kristus. Selain si e, i bas buku Katekisasi GBKP pe enggo lit pengajaren kerna telu sola. I bas halaman 200 ikataken bagenda nina, sola fide, sola gratia, sola scriptura adalah warisan teologia reformasi yang masih terus dipakai dan dihidupi gereja-gereja Protestan masa kini. Bahwa bukan karena kehebatan dan kebaikan manusia ia beroleh keselamatan, melainkan hanya karena iman dan anugerah Allah, ya, sola fide dan sola gratia. Sebagai respon ungkapan syukurnya, hidupnya dituntun dan dibimbing oleh kehendak Allah melalui firman-Nya, sola scriptura. Ertina pengajaren kiniteken kerna keselamaten i bas konteks GBKP akap kami enggo lengkap. Penungkunenna man banta enggo nge kita nggeluh rembak ras Dibata. Enda penungkunen evaluatif si harus terus-menerus sisungkun bas dirinta. Ula sempat kita bagi kalak Israel si teridah tutus ersembah man Dibata, tapi la angkana, la iangkaina tujun i bas ia ersembah man Dibata. Maka kekelengen ni Tuhan, marilah kita bertekad guna tuhu-tuhu nandai Dibata i bas Yesus Kristus. Pindolah kepentaren i bas Dibata nari gelah reh rembakna kita ras Dibata. Alu bage tuhu-tuhu terantusi kita kai si jadi peraten Dibata i bas kegeluhenta. Janah geluhta tuhu-tuhu jadi surat Kristus si maba keselamaten ku sekelewetta. Gelar Dibatalah termulia arah dirinta japa pe kita ringan. Dibata mpegegehi ras pengasup kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu, kebenarenNdu enggo aloken kami, sampat kami, ngasup tetap kami makekenca i bas kegeluhen kami. Rembak kami ras Kam, Tuhan, labo arah kehebaten kebeluhen kami, tapi erkiteken perkuah ate Tuhan semata. Janah teridah buah kiniteken kami e arah pengkebet geluh kami. Tuhan terpuji, bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.